Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré teedolor sáte cúkuriya. Ruhíngaré toitta modot guzadde yíanolla buliyóre. Mundu ar Butidongor modde 23 tarík januwari 2025 lóti befida Mog bagir torfóttun zulúm gorá ar Ruhíngaré musibot félai dibolla buliyóre dhoóñr dhoóñr muckil hálot ókkol gorí félar. Mundu tounor 17 tarík me 2024 or modde militari loi lorai gorí especial operation solaiyóre Butidongor tounor Ruhínga ókkolóre Butidongor fucárottú Mog bagittú bair gorí di félar, zetararé 8 mac foijjonto bondi gorí rakkíl, solafirattú muckil rakkíl Mog bagi ókkolor torfóttu. Bái boin ókkol, héginóre kintu attúra gorí Ruhínga ókkol Butidongor fara sair accíl, farattú bair gorí zaibolla buliyóre, ar ítararé dhokasi boni zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttu pressure ókkol diyé. Lekin ar hodún Rakhines ar Hindu koum ókkolóre noó. Ar Mundu tounor modde Ruhínga bái boin ókkol, zetará Mundu tounottú 5 tarík August 2024 or modde bái boin ókkolé Mundu tounottú bair gorí diyóre, special operation solaiyóre, militari lorai gorár nam diyóre, Mundur uttore bái boin ókkolé, Ruhínga bái boin ókkolé bair gorí di félar. E Ruhínga bái boin ókkol híinore Mundu tounor modde zaibolla ezazot no der, lekin kintu gorí Ruhínga ókkolóre zetararé Zamuinna labukke sekkéne more bondi gorí rakkíl. Ar Ruhínga atrafor Mundur uttoror fara ókkolor more. Here Ruhínga túra gorí bái boin ókkolóre sóijar atrafor more zaiyóre toitta sára loi tákibolla buli hoiyé. Lekin zar zar farat, zar zar góror more tará zaibolla ezazot ókkol no de. Mog bagir torfóttu selected goijjé de fara ókkolor more zaibolla ezazot diyé de. Mundu tounor modde Ruhíngar farar more zaibolla saibaró ezazot no de Mog bagi ókkolor torfóttu. Ziyánor modde Mog bagir torfóttu transport ar business pul ókkol toiyari rakíbolla buliyóre Ruhíngar farattú Ruhíngar yar age special operation solail de Butidongor modde yó. Mundu tounot ar Butidongor tounor modde Ruhínga koum ókkolé bair gorí di félail. Lekin ar hodún Hindu koumoré noó, kiyólla buli Hindu koumoré bair gorí no de. Hindu koumoré zodi harassment ar torture ar genocide goródde ói tákile Hindu koumolla buliyóre Indian authority ókkolé matibo, ziyánor zoriya Indian authority loiyóre Mog bagittú gom tákon beci zorurot. Indian Mizoram state loi atraf loiyóre Mog bagi ókkolor torfóttun ostro ar ítara guli ókkol, buma ókkol, China state báiyoré tattú ana fore. Ziyán fuluwa yar age Mog bagi ókkolor torfóttu hári loil de asé, oné kiyólla zanon. Ziyán añára yar age report or modde hoilam. Etolla Hindustanor Hindu koumoré hon time ot tará harassment no goríbo. Ruhínga mozlum koumolla buliyóre, síba Allah asé de, Arkanor decitte óileyo, lekin Allah sára ar kiyó nai. Duniyar insán ókkole Ruhíngar humanitarian modot gorát asé. Ar ICC ar ICJ modde investigation is going on, tarar issue. Ruhínga koumolla zetará mater, tará insán hísabe, human being hísabe mater de. Lekin Ruhínga koum ókkololla buliyóre insánor hókor dai ókkole beggíne mehénnot gorát asé. Lekin Mog bagir torfóttu, Mog bagiye genocide goijjé de yíanolla buliyóre ICC ttú investigation gorón beci zorurot buliyóre uggúa insánor hókor daiye hoiyé. Añára yían UN Human Rights loi rabata goijjí, yíanore tarár torfóttu investigation gorér hoiyé buliyóre añáráre zanaiyé. Mog bagi ókkole Borma Arkanot asé de Ruhínga ókkolore Butidongottú taráre IDP banaiyóre rakíbolla saiyé, ziyán insánor hókor dai ókkole e Ruhíngare saiyóre modot goródde ói tákile Mog bagi step by step duniyaloi gom gorí faribó, ziyán Mog bagir policy óilde Ruhínga zaga zominottú bair gorí diyóre Ruhíngare dhokasi banon. Yar age military hókum loi Cina sifari goijjé, ehóno time ot Mog bagi loi gorér. Ziyánor zoriya Ruhínga ókkolore nizor fara sára gorí tará business pul ókkol toiyari goríbolla tarár yían óilde bodda buddí buliyóre uggúa insánor hókor dai añáráre zanaiyé. Mog bagiye Lama Ali Hodom bái Bangladecor more Ruhínga ókkolore lora de félar, ar hodúne Malaysia lora de félar. Te ziyánore Butidong háli goríbolla Ruhínga koumore bair gorí diyóre yían Mog bagir buddí. Mog bagi zodi Ruhínga rakédde ói tákile zar zar farar more taráre zaibolla ezazot don sa, ar zar zar farar more taráre wafes zaito no diyóre. Ze zagar modde military air strike goríbo, héndilla zagar modde Ruhínga ókkolore lora de de. Ziyán Mog bagir bodda politics buliyóre añára zani faijjí.